waraabessi maal jecha waa sadii rabbinaaf godhe immoo sadiis na godhe jecha waraabessi ayili qaba naati tanuma nu godheefi tanu godhee hin beeynu bar waa sadii naaf godhe immoo sadii na godhe jecha sadeen sii godhe booraa botame yennaan rizqii xiyya halkan dukkanaa keessaa biyyiti guyyuma waa barbaaddetti anti halkan dukkanaa keessa godhe na godhe jecha ammoo akkasuma wajjinu lilmee darban takka na duraan baatuuniin harkaanaaf godhe jecha baatiriin kiyya dukkanuma sun keessaa'u waan guyyaa namni nagarre dukkanuma sun keessaan harkaa lamada rizqii xiyya lafeedha godhe na godhe jecha waraabessi lafeeree qaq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 q
godhe ammoo akkasuma wajjinaaf godhe takka lafeen sun garaa nan ciniinne waraabeysa garaa hin ciniine jedhanii hospitaala dhufu ni garte dhihoo tana tokko kunoo guyyaa ciroo tanatti hospitaala dhufe jedhanii himan ka dhageenye malee waraabeysi lafuma jabduu tana nyaata isaa garaa hin ciniinuu sin agarre akkuma xayyaaraa fiiga rabbii rizqii kiyya dhihana kiyya lafee godhe akkasii hojii garaan nan ciniinuu naaf godhe jejan duba ammaas miila tokko na dhorke miili tokko na jallaa na godhe jejan ammoo akkasuma wajjinuu fardi kan fiigu na duraan bahu naaf godhe jejan duba waraabeysa isuma hokkolaa suni ni qabda waraabeysa inni duuba waraabeysi afaan hin beeyne kuni maali waan rabbi godheefi bita godheefillee beekeeti shukrii rabbii galche naati immoo ha rabbiin uume isliminnaa nuu kanne nu guddisee nicmaa adda addaa ilmaan sii kanne haadha manaa sii kanne fayyaa sii kanne kana tasii godheefi tasii godhe wallaaltee loltaa siifi waraabeysa kamtu irraa hamatuba nurraa hama jaafirraa laala